Iawn. Felly, yr hyn dwi'n moyn wneud heddiw yw mynd drwy prosiect dwi wedi bod yn gyneithio, dwi wedi bod yn gwneud ers nifer o blynyddoedd bellach i astudio amrywio ieithyddol mewn nifer o ieithoedd Ewrop ac a tu hwnt i Ewrop hyd yn oed, yn canolbwyntio ar rhan Gymraeg y prosiect yma. Sorry. Y prosiect yw investigating the diffusion of morphosyntactic innovations using social media. Nath yn ddechrau pan o'n i yng Nghaergrawnt, ond erbyn hyn dwi yn Rhydychen a mae nifer o bobl wedi bod yn cydweithio ar y prosiect yna dros y blynyddoedd. Mae'n, fel y dwedes i, mae'n archwilio patrymau daearofodol i ddefnyddio term technegol o amrywio gramadegol mewn Saesneg, Prydain a Iwerddon, Cymraeg a nifer o ieithoedd eraill drwy defnyddio Twitter. A dyna beth sy'n nodweddiadol o'r prosiect, ac i ryw raddau mae'n rhaid i fi cyfiawnhau y ffordd dyn ni wedi mynd ati i astudio'r pwnc yma, fel y gwelwch chi, yn ystod y sgwrs heddi. Na i ddechrau drwy esbonio cefndir i'r prosiect. Mae pobl wedi bod yn defnyddio Twitter fel ffynhonnell data, ac wrth gwrs mae yna gwestiwn sut i ddefnyddio ffynhonnell fel hyn, ac hefyd ychydig i wneud i esbonio sut, neu ddarganfod sut dylwn ni defnyddio ffynhonnell fel Twitter. I rai ohonoch chi sydd ddim yn hollol gyfarwydd, mae'n siŵr bod bron pawb wedi dod yn gyfarwydd a Twitter erbyn hyn, ond mae'n platfform lle ych chi'n gallu sgrifennu negeseuon byr, ac mae pawb sy'n defnyddio'r platfform yn gallu gweld y negeseuon hynny, felly rhyw fath o lledaenu eich herle gwybodaeth i'r byd yw e. Mae pobl wedi bod yn defnyddio Twitter fel corpws enfawr, felly corpws o ddata ar raddfa eang, data mawr, big data i ddefnyddio'r term mae pobl yn tueddu i ddefnyddio. A mae ffynhonnellau fel hyn wedi dod i fod yn mwy o ddiddordeb i ieithyddion. Ond yn y gorffennol mae pobl wedi tueddu i astudio patrymau mewn ieithoedd mawr, a maen nhw wedi ieithoedd mawr fel Saesneg Americanaidd neu Sbaeneg byd-eang, ac hefyd pethau sy'n hawdd i astudio fel geiriau unigol. A dyna, dyn ni wedi gweld llawer o astudiaethau fel hyn. Dyn ni wedi bod yn trio gwneud yn well na hyn drwy gwneud yr ymchwil ar gyfer ieithoedd llai fel y Gymraeg. Yn edrych ar batrymau mwy lleol, nid ydy yr ariannyn yn wahanol i Columbia, ond patrymau o fewn un wlad, ac hefyd ar gyfer nodweddion ieithyddol llai eu hamledd. Ac wrth gwrs cwestiwn sy'n gysylltiedig â hynny yw, oes rhaid gwneud pethau'n wahanol os ydych chi'n trio gwneud pethau fel hyn. I ddod at y Gymraeg, wrth gwrs mae'r Gymraeg yn llai o ran maint y boblogaeth o siaradwyr na'r ieithoedd eraill.
Dyn ni wedi bod yn sôn amdanynt fel Saesneg a Sbaeneg. Ond mae yna ddigon o ddefnydd o'r Gymraeg ar Twitter i gasglu corpws sylweddol. A dyna beth ni wedi bod yn ei gwneud. Felly, nath ni ati i gasglu pob trdariad a dagwyd fel un Cymraeg gan algorithm automatig adnabod iaith Twitter rhwng hydre 2017 a Ionawr 2019. Hynny yw dipyn dros miliwn o dydariadau, dipyn dros 18 miliwn o eiriau gan tipyn llai na hanner cant o filoedd o ddefnyddwyr unigryw o gyfrifon. Mae hynny dipyn bach yn wahanol i'r copra enfawr o Saesneg. Mae'n fawr, rhy fawr i'w ddarllen, ond ar llaw arall, mae'n fach o'i gymharu â'r ieithoedd eraill. Dyn ni'n gallu just anwybyddu gwalla dosbarthu neu gwalla categoreiddio. Aethon ni wedyn ati i chwilio yn awtomatig am enwau lleol o fewn meysydd bio a trydariadau eu hunain i roi lleoliad daearyddol i bob un cyfri, a dyna beth yw sail y mapio byddwch chi'n ei weld o hyn ymlaen. Felly dyna enghraifft o'r pethau ni wedi bod yn ei wneud, a na i fynd drwy enghreiffdio o hyn ymlaen o rai syml i rai mwy cymleth. Ond na ni ddechrau drwy edrych ar y sillafiad o'r gair heddiw. Yr opsiynau wrth gwrs yw naill ai heddiw gyda y sillafiad safonol, neu heddi heb yr y sillafiad ansafonol. Ar y chwith, a dyna beth bydd yn digwydd gyda pob un o'r mapiau, ar y chwith mae yna map sy'n dangos y data crau, ac ar y dde map sy'n dangos yr un data, ond wedi i llyfrnhau ffordd lyfnhau'r data fel y gallwch chi gweld patrymau yn haws. Ond yr un data fydd ym mhob achos. Felly ar y chwith, gwelwch chi'r sillafiad heddiw yn y glas, a heddi yn y coch, ac wrth gwrs mwyafrif ym mhobman yw'r sillafiad safonol. Ond ydy canran y ffurf ansafonol yn amrywio o leile, ydy, a dyna be welwch chi yn haws ar y dde. Mae canran ffurf ansafonol yn amrywio, mae'n fwy yn y de, lot fwy yn y de, dyna be fyddwch chi'n disgwyl, ac yn y gornel, mwyn cymharu, dyna map yn dod o'r Welsh Dialect Survey. Dyna astudiaeth, dyna arolwg a gynhalwyd yn y 90au gan Alan Thomas yn y Mangor. A mae hynny'n arolwg traddodiadol. Athyn nhw allan a gofyn i bobl unigol sut ydych chi'n dweud hynny, nid rhywbeth ysgrifenedig, ond sut ydych chi'n dweud hynny, ac o hynny
daeth patrwm clir, sef bod pawb yn y gogledd yn dweud eu bod nhw'n dweud heddiw, y pawb yn y de yn dweud eu bod nhw'n dweud heddi. Mae patrwm ar Twitter yn debyg, ond wrth gwrs mae yna wahaniaeth rhwng sgwennu ar Twitter a siarad, ac wrth gwrs mae llai o'r ffurf ansafonol. Mae un peth arall sy'n diddorol, hynny yw bod canran o'r ffurf ansafonol yn amrywio o le i le, hyd yn oed yn y de, a mwy o'r ffurfiau ansafonol yn y de orllewin nag yn y de dwyrain. A dyna rhywbeth fydd yn dod mwy neu lai pob tro pan ni'n edrych ar y ddata o Twitter, a falle bod hyn yn adlewyrchu effeithiau adferiaeth yn y de dwyrain, lle mae mwy o pobl yn tueddu i sgrifennu neu hyd yn oed siarad ffurfiau safonol. Felly, yr ail enghraifft yw wythnos neu beth bynnag. Wrth gwrs, mewn Cymraeg ysgrifenedig, mae'r sillafiad yn awgrymu ynganiad wythnos, ond ar lafar mae'n opsiynau eraill wythnos gyda unsain yn lle deusain ar ddechrau'r gair, wsnos gyda 2S, newid y cytsain gyntaf i gydweddu ar ail, 2S yn lle s, ac hefyd hyd yn oed mewn rhai ardaloedd wsnos gyda'r cytseiniad yn cyfnewid lle, sef y trosodiad. Wel, mae yna ddau gwestiwn i gysidro fan hyn. Yr un cyntaf yw i ba raddau mae pobl yn defnyddio'r ffurf safonol, ac wrth gwrs yn ôl y disgwyl mae rhan fwyaf o'r data yn cynnwys y ffurf safonol. Mae'r mapiau yma yn anodd i ddadansoddi, ond gobeithio eich bod chi'n gweld, os chi'n edrych ar y dde, gobeithio eich bod chi'n gweld, wel, yn y lle cyntaf mae lefel y sillafiadau safonol yn uchel mwy neu lai ym mhobman, dros 700 ym mhobman. Ond hefyd, mae yna wahaniaethau o'r un math ag o'r blaen, sef yn y gorllewin mae yna llai o'r sillafiad safonol nag yn y dwyrain. Yna cwestiwn cyntaf, ond rhywbeth arall, a mae'n fwy diddorol yn y marn ni, os ni'n edrych ar y ffurfiau ansafonol yn unig, be welwn ni, wel, dyma ar gyfer cymharu y Welsh Dialect Survey eto. Felly, wsnos yn y coch yn y gogledd ac mewn rhannau o Geredigion a Powys, wythnos dros y gweddill o'r de, wythnos mewn rhannau o Sir Gaerfyrddin, ac hefyd y ffurf safonol ar lafar mewn rhannau o'r wlad, dros y wlad yn enwedig ym Mhawys, yng ngogledd Powys. Beth sy'n dod allan o ddata Twitter? Eto ar y chwith y data crai yma ni'n anodd i weld. Ond mae patrymau'n gliriach gyda'r data wedi i llyfnhau ar y dde.
mwy neu lai yr un patrwm ag yn yr arolwg yn y Welsh Dialect Survey, sef bod wythnos yn dominyddu yn y gogledd ag wythnos yn y de. Mae'n ddiddorol bod wythnos yn ymddangos ar Twitter ag yn ymddangos yn y llefydd priodol, yn yr un lefydd lle gawson ni yn y Welsh Dialect Survey. Ond un peth arall o pethau newydd sy'n dod allan o Twitter, mae y ffin rhwng y gogledd a'r de yn gliriach. Hynny yw, roedd yna lot o wythnos yn Ngheredigion yn y Welsh Dialect Survey. Mae yna lai o wythnos yng Ngheredigion erbyn hyn yn data Twitter. Efallai bod hynny'n golygu bod y ffin rhwng y gogledd a'r de yn dod yn gliriach ers y 90au. Ac hefyd ar y llaw arall, o gymharu'r dwyrain a'r gorllewin yn y de, os sy'n edrych ar y de ddwyrain yng Nghaerdydd ag o gwmpas Caerdydd, mae wythnos yn ymddangos a dwi'n gweld tafodieithoedd yn cymysgu efallai. Mae hefyd yn bosib bod rhyw faint o'r effaith yng Nghaerdydd i'w priodoli i fyfyrwyr. Na i credu mae'n un enghraifft o jyst yn gloi pretend. Mae dyna un arall gyrfaol. Dyna enghraifft lle dwi'n credu bod Twitter yn gallu gwneud yn well neu dangos llun mwy diweddar na'r ffynonellau traddodiadol. Dyna be wedodd y Linguistic Geography of Wales ar arolwg arall cyn y Welsh Dialect Survey am pretend yn Gymraeg. Esgus to the south of the Ystwyth, north of this point, the Prifysgol yn cymryd arno. Mae yna bosibiliadau eraill megis cogio, cocsio, jocan a smalio, wrth gwrs. Doedd dim llawer o'r opsiynau eraill yn Linguistic Geography of Wales, ond be welwn ni yn Twitter, wel, ni'n gweld mwy neu lai pob un o'r rhain, heblaw am gymryd arno, dim llawer o gymryd arno ar Twitter ar gyfer pretend. Be welwn ni yw, ar y chwith yna yw cogio a cocsio, cylch yn y gogledd o gwmpas Carnarfon, ond heb fod llawer ohono fe yng Nghaernarfon ei hunan. Wedyn, esgus yn y de, ar y de yn y de, fel byddwch chi'n disgwyl yn cyd-fynd ar Linguistic Geography of Wales. Wedyn, jocan yn ardal Abertawe a Sir Gaerfyrddin yno o hyd. A smalio yn y twll lle o le gafodd cogio a cocsio i ddisodli yng Nghaernarfon ac ar gogledd. A wy'n credu bod hynny yn rhoi llun gwell na'r Linguistic Geography of Wales, neu o leia llun mwy diweddar yn adlewyrchu cyfnewidiadau sydd wedi digwydd efallai ers yr adeg hynny. Awn ymlaen nawr i edrych ar rhywbeth mwy gramadegol, a dyna oedd y prif ddiddordeb y prosiect, a dyna pam dwi'n symud at ddwy enghraifft o hynny.
Yr un cyntaf yw y rhagenw ail unigol, ti neu chdi. Ac wrth gwrs heddi, mae'n wahaniaeth rhwng tafodieithoedd Gwynedd, tafodieithoedd y Gogledd Orllewin, a pob un tafodiaeth arall, lle mae'r Gogledd Orllewin yn defnyddio chdi, tra bod tafodieithoedd eraill yn defnyddio ti. A dyna oedd y cwestiwn yn y Welsh Dialect Survey, a y map ar y dde yn adlewyrchu eu canlyniadau nhw, sef bod chdi yn digwydd yn y coch, yng Ngwynedd ac Ynys Môn, a ti ym mhob man arall, heblaw am un ardal bach yn Sir Ddinbych, oedd yn defnyddio chdi. Ond mae'n fwy cymhleth na hynny, dyn ni'n gwybod hynny, mae'n dibynnu ar y cyd-destun. Mae llawer o bobl sy'n defnyddio chdi mewn cyd-destun lle mae'n sefyll fel brawddeg ar wahân, sydd ddim yn defnyddio chdi mewn pob cyd-destun gramadegol eraill. A mae hynny yn gysylltiedig a hanes y ffurf chdi. Dyn ni'n gwybod i chdi ymddangos am y tro cyntaf yn y bedwaredd ganrif ar 15 yn y Gogledd, yn enwedig yn y Gogledd Orllewin. A datblygiad yw o'r rhagenw dwbl, y rhagenw cryf tydi ar ôl yr addodiad a. Felly mae'n dod o ath ydi, with you yn Saesneg, sy'n dod yn athdi. Mae hynny'n creu'r ffurf thdi sy'n digwydd o hyd, neu oedd yn digwydd o hyd yn y 90au mewn rhannau o'r Gogledd. A mae thdi felly yn datblygu yn chdi sydd wedi lledu yng Ngwynedd. Gellir olrhain y datblygiadau hyn ar sail tystiolaeth dystunol hyd ddechrau'r 20fed ganrif. A'r hyn welwch chi o hyn yw bod chdi wedi lledu o ran i gyd-destun gramadegol. Felly, ar y cychwyn, dim ond ar ôl arddodiad penodol, sef a ac efo y defnyddid chdi. Wedyn mae'n dod i'w ddefnyddio fel brawddeg ar ei ben ei hun, wedyn mewn cyd-destunau o dan pwyslais, wedyn ar ôl arddodiad eraill. A mae yna, dyna'r drefn, weithiau, mae chdi ei hun yn ymddangos am y tro cyntaf yn 1848. I chdi am y tro cyntaf 1894. Ac amdana chdi ac oedda chdi, maen nhw'n gorfod aros tan dechrau'r 20fed ganrif. Mae yna gyd-destunau eraill sy'n ymddangos yn ystod yr 20fed ganrif, a'r un ola yw ymddangos i'r gynnoch chdi sydd yn ddiweddar iawn, dim ond tua diwedd yr 20fed ganrif y mae yr un ni'n gweld enghreifftiau o gynnoch chdi. Felly, y cwestiwn yw, i ba raddau ydyn ni'n gallu gweld yr hanes yna yn ata Twitter, i ba raddau mae hynny'n adlewyrchu, i ba raddau mae hynny'n taflu goleuni ar ddatblygiadau mwyaf diweddar. Felly, dyma'r ddata ar ôl yr addodiad digyfnewid, sef efo a gyda, a dyna, wrth gwrs, yw'r cyd-destun hynaf
o ran hanes y gystrawen. Ag eto y data crai ar y chwith, ond y map pwysica yw'r un ar y dde. A fel y byddwch chi'n disgwyl, mae chdi yn gryf yng Ngwynedd ac Ynys Môn yn yr ardal draddodiadol. Dyn ni hefyd yn gweld lefelau digon uchel yn y gogledd ddwyrain, yn Wrecsam a Sir Ddinbych. A mae hynny'n ddiddorol, dyw hynny ddim yn ardal draddodiadol ar gyfer chdi, ac mae hynny'n yn gyson ar hyn dyn ni wedi gweld o ffynonellau eraill, ffynonellau ar lafar, sy'n awgrymu bod chdi wedi bod yn lledu i'r ardaloedd hynny yn ddiweddar, efallai drwy addysg ail-iaith, dysgwyr ail-iaith, neu'r ffaith bod athrawon wedi dod yno o'r ardaloedd traddodiadol chdi. A'n ymlaen nawr i edrych ar uchdi. Ac eto, dyn ni'n gweld, mae data Twitter yn dangos y dosbarthiad traddodiadol yn iawn. Mae'n gryf yng Ngwynedd. Mae lefelau gyda i chdi yn llai nag oedden nhw. Mae canran yn llai. A mae hynny'n i ryw raddau felly yn adlewyrchu'r hanes, ond nid yw'r ardal yn wahanol, heblaw yr ffaith bod yna lai o uchdi yn y dwyrain. Wedyn, yr arddodiaid eraill, mae hynny'n golygu pethau fel am neu ar ag ati. Eto, mae'r ardaloedd mwy neu lai yn gywir, Gwynedd yw'r creu, ond mae'r lefel yn llai eto, a mae hynny yn gyson ar hanes. Dyna yw un o'r cyd-destunau lle mae chdi wedi ymddangos yn ystod yr 20fed ganrif nag yn hytrach nag yn ystod y 40 ganrif ar 10. Ac yn ola, down ni at y cyd-destun mwyaf diweddar, sef gynnoch di. Mae lefelau gynnoch di yn isel iawn, dim ond, gwelwch chi ar y chwith, enghreifftiau prin iawn sydd yn y data, ac mae hynny'n gyson hefyd ar ffaith bod gynnoch ti wedi ymddangos yn ddiweddar iawn, hwyrach yn ystod y 80au neu'r 90au. A dyna lle mae'r data Twitter yn dangos gwahaniaeth clir iawn rhwng y cyd-destun hwn a'r cyd-destunau eraill. Felly, i ba raddau mae'r data Twitter yn dangos hanes chdi? Wel, i ryw raddau mae'n dangos bod chdi wedi llwyddo i ledu mewn nifer o gyd-destunau gramadegol. Doedd ddim llawer o wahaniaeth yn y tair achos cyntaf rhwng, ddim llawer o wahaniaethau daearyddol, ond roedd lefelau canran amledd
chdi yn wahanol ac yn adlewyrchu hanes chdi. Ar y llaw arall, mae data Twitter yn adlewyrchu efallai pethau sydd ar y gweill, sef cyfnewidiadau sy'n digwydd yn y dwyrain yn sgil adfeddiaeth, yn sgil y ffaith bod yr iaith yn nifer o'r ardaloedd hynny yn ddibynnol ar dysgu a'r iaith ac ar ysgolion. I gloi, dyna'n enghraifft ola, sef dileu berfau cynorthwyol. Mae hynny'n ddiddorol gan fod wedi bod ymchwil blaenorol ar ffynonellau eraill. Mae'n ddiddorol sut mae data Twitter yn cyd-fynd â'r astudiaethau hynny. A hefyd mae ni'n rhoi cyfle i ni weld yn feintiol i ba raddau mae pobl yn ysgrifennu ar Twitter mewn ffordd sy'n adlewyrchu ei iaith lafar. Felly y cefndir, mae dileu berfau cynorthwyol yn aml iawn mewn Cymraeg anffurfiol heddiw. Felly mae pawb mwy neu lai yn dweud ti'n mynd yn ogystal a wyt ti'n mynd neu rwyt ti'n mynd neu beth bynnag. Dyn ni'n gwybod bod na effeithiau o berson y ferf ac i raddau llai, rhif y ferf. Mae'n digwydd yn aml iawn yn yr ail person unigol, a dyna be fyddai'n dangos i ti yn y man. Ond er enghraifft, ni'n gwybod yn y personau eraill, mae rhai tafodieithoedd yn hapus i ddileu y ferf a gynorthwyol cyn ni. Mae tafodieithoedd y de yn defnyddio ni'n mynd, ond yn y gogledd mae hynny'n digwydd yn anaml, a da ni'n mynd i'r ffurf arferol. Fel dwedes i, y cyd-destun mwyaf ffafriol yw cyn ti. Mae hynny'n bosib ym mhob tafodiaeth. Ac mae'n bosib bod na effeithiau o ran math o gymal, hynny yw prif gymalau, is-gymalau, ond mae'r effeithiau hynny yn eglur. Mae Predr Webb Davies a Margaret Duca wedi astudio hynny ar manylion, a maen nhw wedi astudio hynny drwy edrych ar recordiadau o 8 o siaradwyr Cymraeg. Roedd y lefelau o ddileu yn uchel iawn, 93% dros y grŵp cyfan, ac roedd y lefelau yn uchel ym mhob oedran. Hyd yn oed ymysg siaradwyr hŷn, roedd 88% yn y grŵp dros 60 oed. Roedd y ferf yn cael ei dileu mewn 80% o achosion. Ac roedd hyd yn oed siaradwyr annwyd yn 1920 yn agos at 100% mewn drai achosion. Mae Davies a Duca wedi astudio hynny, ac maen nhw'n gweld cymhelliad mewnol i'r cyfnewidiad o ffaith bod pobl yn dileu'r ferf.
Maen nhw'n dweud bod i fod yn ddibynnol ar beth yw dechrau'r elfen ddechreuol y ferf. Pan fod ferf yn dechrau gyda llafariad, mae'r ferf yn fwy tebyg i gael ei dileu. Ond maen nhw hefyd yn gweld patrymau allanol, ffactorau allanol fel rhan o'r hanes. Hynny yw'r ffaith bod na debygrwydd yn cael ei creu i drefn geiriau Saesneg. Hynny yw, os ydych chi'n dweud rhywbeth fel ti'n mynd, mae'r goddrych ti yn dod o flaen. Yr unig ferf sydd bellach yn y frawddeg, a mae hynny'n yr un ar Saesneg. So ni'n gwybod bod gwreiddiau'r gystrawen yn mynd yn ôl at bedwaredd ganrif ar 15, ac mae'n defnyddio'r patrwm i bwtreadu Cymraeg ail iaith, enghraifft mewn rhai o gyfieithiadau Cymraeg y nofel yn Thomas Cabin. Mae hynny'n awgrymu cysylltiad a dysgu Cymraeg fel ail iaith. O bosib mae'n y berthynas i gwestiynau Saesneg, ond mae'n aneglur. Mae pobl yn tueddu i ddileu berfau cynyddio. Yn Saesneg hefyd, you going yn hytrach na are you going. At y Mapio felly, beth sy'n digwydd yn y data? Wel, mae lefelau dileu y ferf gynorthiol yn yr ail person unigol yn uchel yn atal Twitter. A mae'r gwahaniaethau dros y wlad yn ddiddorol ac yn gyson ar hyn dyn ni wedi gweld o'r blaen. Mae lefelau dros 70% bron yn mhobman ar wahân i'r dwyrain, a dros 90% mewn rannau o Wynedd, Eryri a Phenllyn. Ac wrth gwrs, dyna patrwm ni wedi gweld o'r blaen, bod ardaloedd yn y gorllewin yn llai safonol ar Twitter nag ardaloedd yn y dwyrain. O'n ni'n gweld lefel uchel ym mhobman. Hefyd, mae yna dros y set ddata... Ddylwn ni ddweud, mae canran dileu yn uchel dros y data i gyd, bron 80%. Mae hynny'n uchel, ond nid cyn uched ag yngwaith David Duwcha. Dros y set ddata gyfan, mae ryngweithio arwyddo cael yn ystadegol a math o gyfal, hynny yw, mae cwestiynau a chymalau ffocws yn gyd-destunau sy'n anffafrioli i ddileu'r ferf. Mae ni'n gyson a gystyriaethau eraill. Ond fel y dwedais i, mae patrymau rhwng y dwyrain a'r gorllewin yn awgrymu effeithiau safoni ag adferiaeth. Felly, dyn ni wedi gweld, dwi'n wedi mynd drwy nifer o enghreifftiau o sut y gellir defnyddio data o Twitter i ateb cwestiynau traddodiadol ieithyddol. Dyna math o cwestiynau mae pobl wedi bod yn astudio o'r blaen drwy'r enghraifft holiaduron ag arolwg y Welsh Dialect Survey, ag hefyd mewn astudiaethau ieithyddol lai o ran maint. A'r patrymau dyn ni'n gweld o'r data Twitter yn debyg i'r pethau sydd wedi mynd o'r blaen, yr y cyfan. Maen nhw'n rhoi dosbarthiadau daearyddol credadwy
ac felly'n cynnig ffenest ar patrymau llafar. Mae'r patrymau i gyd yn cydlannu â'i gilydd. Ydy Twitter yn cynnig rhywbeth newydd? Ie, dwi'n credu. Mewn rhai achosion, mae maint y set data yn galluogi i daflu goleuni newydd ar gwestiynau. Weithiau gan ddagelu patrymau ar raddfa ehangach, nag y gellid eu cynhyrchu o holiaduron neu gyfweliadau unigol. Weithiau gan roi mynediad at gyfnewidiadau diweddarach neu gyfnewidiadau ar y gweill. Ac hefyd rhywbeth dyn ni wedi i weld mewn nifer o'r achosion yw'r ffaith bod Twitter yn gallu dangos effeithiau adfer iaith ac effeithiau safoni'r iaith ar yr iaith lafar os ni'n derbyn bod Twitter i rywfaint yn gallu adlewyrchu'r iaith lafar. Dyn ni'n gweld safoni'n cael effeithiau gwahanol mewn ardaloedd gwahanol, ac felly'n esgwr a patrymau newydd amrywio rhwng y gorllewin a'r dwyrain. Diolch yn fawr iawn.